Changsatai ia somoio na·simang baksa nama kattako chanchirimna cholko man·enganina anga skanggipa Isolko mitelna gita namen kusi ong·bea. Aro changsatai na·simang sakantikoba ia angni sermonona sakanti sakprakkon rimchaksoa. Da·alo angni ra·baenggipade Na·an gitchinge re·a. Na·an gitchinge re·a ingipa katta bichongni gimin ra·baenga. Na·an gitchinge re·a ine agane, maidakgipako na·an gitchinge re·a ine aganenga ine an·ching chanchinaba donga. Oe, an·ching mande ong·e an·ching sakantian sakgipinonikode an·chingara maiaba namako dakaniko expect ka·a ba chanchia ba dakaniko an·chingara nangnika. An·tangtang maiaba namako sakgipinna dake on·ani giminde an·chingni chanchija, indiba an·chingara sakgipinoniko maiabako an·tangna namako dakaniko, ba sakgipinni name janggi tanganiko, ba sakgipinni maiaba namaniko nikna ka·donga ba man·na gita an·chingara ka·donga. Ian gualbeani ong·a. Indiba an·ching sakantian example-sa ong·na gita nanggen, dakmesokgipasa ong·na gita nanggen. Sakgipinrangna an·chingara mesokgipasa ong·na gita nanga. Uni giminsa anga da·alo Na·an gitchinge re·a ingipa katta bichongni gimin ra·baenga. Golpo mingsako hai an·ching chanchiangtaina, knae ra·angtaina. Ia golpoara indake ong·achim, ang·ke ma·ningsa, ne? Ang·ke ma·ningsa uamangara chisamo roengachimna. Da·ode ia ang·ke bi·sani chisamo roengmitingon ma·gipade chel·kala biapo chadenge maikoba dakengachim. Indakmitingon da·ode ang·ke bi·sara ma·gipachi bakna malbaengachimna, malambaengachimna. Ian dake malambaemna re·baako ang·ke ma·gipara namen gisiko namen chanchiemna niahana. Da·o re·baako nisoba, nisoba, gitchinge, gitchinge, pengcheng, pengcheng dakemnasa re·baengachim. Gitchingesa re·baengachim. Gitchingesa re·baengachim. Uni gimin da·ode ia ma·gipara degipani ramaenganiko namen sik ong·e nikjaha. Namen srongemna, nimingna re·anikosa biara nangnikengachim. Uni gimin jensalo degipa sokbahon, degipa ma·gipaona sokbahon, ma·gipara aganahana degipako. Aiao dede, na·ara maidakesa rama re·aba pengcheng pengcheng dakesa re·a, name re·pabo, inemingna. Da·ode ma·gipara degipako aganahana. Maidake re·gen ai angade changjade, inemna degipaba agana. Ong·ja, na·ara sronge re·e niboda, srongemingna. Mitongtong ramachiko, mikkangchiko nimingna na·ara re·e niboda, ine agana. Unon degipara agana. Aiao maidake angade changjade, inemna. Aiao maiko changjawa. Sida tongtong dakemna nang·ni be·enko sida donemingna name rama re·bo, na·a sakgipinrangni re·aniko nikjama, bisongni manderangni re·atake re·boda, inemna aganahana. Unon degipara sronge re·na am·oba man·jana. Ian re·angjokode gitchingangaena, gitchingangaena. Uni gimin ma·gipako aganahana. De na·an dakode re·e mesoke niboda, badake re·a inon ma·gipara. Re·e mesokna gita jotongenchim inon re·e mesokon biaba apsan gitchingen re·paiana. Uni gimin ja·mande degipaba agana, bo, mami, mami, na·aba ian gitchinge re·aede, inemna aganahana. Unon ma·gipa agana, de na·ade sronge re·e niboda, na·ade greng ja·tong nom·miting, ingipa dakemna aganahana. Unon degipara agana, man·ja angade na·an re·e skichingja, badake sronge re·a angade uijade, degipara ma·gipana aganengachim. Da·ode ia ang·ke ma·gipaba degipani sronge re·anikode nangnikachim. Degipani sronge re·anikode nangnikachim. Indiba an·tangde degipana sronge re·e mesokna gita man·skajahachim. Sronge re·e mesokna gita man·skajahachim. Da·ode ia golpode ramram golpo an·chingna toe agana gitasan ong·aia. Indiba ian an·chingna nambegipa skie ra·ani ong·a je an·ching sakgipinoniko nama dakbewalko an·chingara expect ka·a. Sakgipinni namanikode an·chingara an·tangtang namaniko dakaniko nangnika. Indiba an·ching an·tangtangde sakgipinna namako dakna gita an·ching changja ba uija. Uni gimin an·ching indake nikna gita man·gen. Aro na·a ma·gipa ong·e, na·a pagipa ong·e, na·a adagipa ong·e, na·a abigipa ong·e, na·a dal·batgipa ong·emna, na·a nang·ni jonggipani, nogipani, nang·ni bi·sani nama gadango janggi tanganiko nikna sika ong·ode, na·a an·tangan namgipa example ong·chengna gita, namgipa janggi tanganiko tange mesokgipa ong·na gita nanggen. Unosa nang·ni dedrang, nang·ni jonggipa nogipa pilakan namako ja·rikbagen. Nang·ni namgipa gunko, nang·ni cholonko Unosa uamangara ja·rikpagenna. Uni gimin an·chingsa example ong·na gita nanggen, dakmesokgipa ong·na gita nanggen. Na·an gitchinge re·aia ong·ode, nang·ni dedrangba, nang·ni jonggipaba, nang·ni nogipaba gitchinge re·paaigenna, gitchinge re·paaigen. Uni gimin na·a sakgipinni name re·aniko nangnikna skang na·a an·tangsa sronge name re·e mesokna gita nanggenna. An·ching basakoan dike dakaha. An·ching ma·gipa ong·e, an·ching pagipa ong·e, an·ching dedrangni name janggi tanganiko nikna sika. Dedrangni songsalo, noksolo nama bimungko man·aniko nangnika. Indiba an·ching an·tangtangan namjagenchimode, an·tangtangan name janggi tangna man·jagenchimode, an·ching an·chingni dedrangko nama gadango janggi tanggniko mamung saloba expect ka·sona, chanchichipsona gita an·chingara man·ja. Na·an, angan nama janggi tanganiko tangdilja ong·ode, an·chingni dedrangde apsankon ja·rikaigenna. Aro an·chingni dedrango an·ching an·tangtangni cholonko nikpilgenna, nikpilgen. Na·a mai dakgipa janggi tangachim, ia janggi tanganin apsan janggi tanganikoan nang·ni dedrangoba na·a nikpilna gita man·ana. Nikpilna gita man·a. Uni giminsa nang·ni daka nang·ni skotangonan pil·bagen ine Bible an·chingna agana. Na·simang Obadia odhai 1-ni pod 15-ko nibo. Obadia odhai 1-ni pod 15-o indake sea. Obadia odhai 1-ni pod 15-o indake sea. Maina pilak jatrangni kosako Jehovani sal sepangaha, nang·ni dakaha gitan nang·na dakani ong·gen, aro nang·ni daka nang·ni skotangonan pil·bagen, ine agana. Nang·ni daka nang·ni skotangonan pil·bagen. Na·a kosakchi, na·a stu dakemna stu dapatgenchim ong·ode, ia stu dapgipara nang·onan ga·akdapgenna. Apsan dake nang·ni dakgipa kam mingantikon na·a nikpiltaina gita man·gen. Nikpiltaina gita man·gen. Bano nang·ni dedrangrango, nang·ni jonggipao, nang·ni nogipao nikpiltaina gita man·genna. Uni giminsa an·chingni namgipa dakmesokani, namgipa re·ani, sronge re·ani, janggi tanganiara an·ching sakantinan nangchongmota. Sakantinan nangchongmota. Na·a an·tang name janggi tangna man·gija, sakgipinni name janggi tanganiko expect ka·na gita, chanchisona gita man·ja. Uni gimin an·chingsa namgipa example ba dakmesokgipa an·chingsa ong·na gita nanggenna, ong·na gita nanggen. Nang·ni daka nang·ni skotangonan pil·bagen. Sakanti na·a ma·gipa ong·e, na·a pagipa ong·e, na·a adagipa jonggipa, na·a adagipa ba abigipa ong·e, na·a nang·ni kamko nang·ni jonggipao, nogipao, nang·ni dedrango na·a nikpilna gita man·genna. Uni giminsa an·chingni janggi tanganio na·an sronge re·e mesokna gita nanggen. Na·an gitchingesa re·aia ong·ode, an·ching an·chingni dedrangrango gitchinge re·aniko nikpilna gita man·gen. Uni giminsa anga da·alo ra·baa na·an gitchinge re·a ingipako, ne? Na·an gitchinge re·a. Uni gimin na·an aro angan, an·ching sakantian, an·ching sronge re·anio re·na gita nanggen. Unosa na·a sronge re·a ong·osa, nang·ni songsalo, nang·ni noksolo, nang·ni ripengko, nang·ni dedrangko, nang·ni jonggipa nogipako nama janggi tanganiko nikna gita man·gen. Nang·ni dakaniko uamang dakpae, ja·rikpae namgipa ong·na gita man·gen. Uni gimin na·asa, angasa, skanggipa dakmesokgipa, skanggipa re·e mesokgipa, skanggipa janggi tangdilgipa, skanggipa dakdilgipa an·chingsa ong·na gita nanggen. An·ching ma·gipa ong·e dedrangni toromo janggi tanganiko nikna sika ong·ode, na·a pagipa ong·e na·an skanggipa toromko a·bachengatna gita nanggen. Na·an ma·gipa ong·e na·asa toromko, Kristoko skang nang·ni nokdangona ra·bachengna gita nanggen. Kristo an·chingni nokdango dongosan mangmang an·chingara sronggipa re·anio re·na gita man·gen. Manderangni nikanio ra·chakna kragipa re·anio re·na gita man·aigen. Indiba Jisu Kristo gride an·ching ua sronggipa re·anio, ra·chakna kragipa, mandeni ra·chakna man·gipa kragipa re·anio re·na gita amjawa. Uni gimin iako daknara na·a pagipa ong·e, na·an skanggipa uako ra·gatna gita nanggen. Nang·oan namgipa bewalko, namgipa cholonko nang·oan nikchengna gita nanggen. Ba na·a ma·gipa ong·e, na·an skanggipa nang·ni dedrangrangna example dakmesokgipa ong·na gita nanggen. Ba na·a adagipa ong·e, na·an namgipa dakmesokgipa ong·na gita nanggen. Ba na·a abigipa ong·e, na·an skanggipa dakmesokgipa ong·na gita nanggen. Unosan mangmang an·ching namgipa bewal, sronggipa dakbewalko an·chingara expect ka·sona gita man·gen. Nang·ni daka, nang·ni skotangona pil·bagenna. Uni gimin na·a nama kamko daka ong·ode, nang·ona namgipa kam re·bapilgen. Namgipa kam re·bapilgen. Uni gimin hai an·chingara da·alo indake skie ra·na. Na·an gitchinge re·a ong·ode, nang·ni dedrangba gitchinge re·aigen. Nang·ni jonggipaba, nang·ni nogipaba gitchinge re·aigen. Uni gimin hai an·chingara da·alonian an·ching sakantian namgipa example dakmesokgipa sronge manderangni nikanio ra·chakna kragipa ong·e hai an·chingara re·ruragiparang ong·na ine anga sakanti nisenggipa sakantikon mol·molna sika, nisenggipa sakantinan Isolni bang·bee patiani ong·china angni sika aro bi·ani ong·a. Amen.